Halo sobat semua, berjumpa lagi bersama Dapur Erlangga ya. Hari ini Dapur Erlangga membagikan tutorial cara membuat kue singkong gulung isi keju yang kenyal dan lembut. Cemilan dari singkong ini salah satu kreasi dari Dapur Erlangga yang belum banyak ditemukan di channel lain ya sobat. Kreasi olahan singkong ini bisa dijadikan ide jualan yang menjanjikan. Meskipun berbahan dasar sederhana, jika singkong diolah menjadi cemilan yang unik akan memiliki nilai jual tersendiri ya. Nah, sobat yang penasaran dengan kue singkong gulung isi keju ala dapur Erlangga, tonton videonya sampai habis ya sobat. Bahan yang pertama, siapkan 500 gram singkong, kupas kulitnya lalu cuci bersih. Berikutnya, parut singkong seperti ini. Lakukan dengan cara yang sama sampai selesai, ya, sobat. Berikutnya untuk bahan pelengkap, siapkan 4 sendok makan tepung tapioka, 125 gram gula pasir, 65 ml santan kara instan, 50 ml susu cair, kemudian garam secukupnya. Langkah berikutnya, siapkan wadah, lalu masukkan parutan singkong tadi, tambahkan gula pasir, tepung tapioka, garam secukupnya. Setelah itu, tuang 65 ml santan kare instan yang sudah dicampur dengan 50 ml susu cair Kemudian campur sampai benar-benar merata Setelah merata, bagi adonan menjadi dua bagian Untuk wadah yang pertama, saya tuang sedikit perisa pisang ambon secukupnya Kemudian aduk-aduk sampai merata ya sobat Setelah tercampur merata, siapkan plastik segitiga seperti ini Lalu masukkan adonan secukupnya dan tali ujungnya dengan karet agar adonan tidak tumpah untuk adonan yang kedua tambahkan beberapa tetes perisa nanah campur kembali sampai merata setelah itu masukkan ke plastik segitiga seperti tadi ya sobat langkah berikutnya siapkan loyang yang sudah diolesi dengan minyak secukupnya kemudian tata adonan secara berselingan seperti ini ya sobat lakukan dengan cara yang sama sampai selesai setelah itu kukus kue singkong kurang lebih selama 20 menit di atas api sedang di atas dandang yang sudah dididihkan sebelumnya Lapisi penutupnya dengan kain agar airnya tidak turun ke bawah ya sobat Setelah kue singkong matang biarkan dingin terlebih dahulu Kemudian keluarkan dari cetakan seperti ini ya Berikutnya bagi kue menjadi empat bagian Untuk isiannya siapkan keju parut secukupnya setelah itu, taburi di atas kue singkong seperti ini, lalu gulung perlahan dan rapatkan. Jika cemilan ini untuk ide jualan, sobat bisa membungkusnya dengan plastik agar kue terlihat cantik. Ya, lakukan dengan cara yang sama sampai selesai. Nah, sobat, kue gulung singkong isi kejunya sudah jadi, ya. Siap dijadikan cemilan atau ide jualan. Semoga resep ini bermanfaat bagi sobat semua. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke media sosial, sobat, agar channel ini semakin berkembang dalam membagikan tutorial memasak lainnya. Selamat mencoba, terima kasih ya, sobat.